wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Tommy Jaya Badi AC. Kali ini saya akan berbagi pengalaman dengan cara mengganti evaporator kulkas satu pintu yang udah tidak bisa dibetulkan. Jadi intinya parah, harus diganti. Sekarang saya akan berbagi cara menggantinya bagaimana. Ayo kita lihat bersama-sama. Kita harus buka dulu baut-bautnya, ini mur-murnya harus buka. Kalau tetap buka, kita tinggal keluarkan begini. Lepas kelihatan ini ada sambungan di atas, ini harus kita potong dulu. Kita potong dulu menggunakan tang potong dulu, nanti kita rapikan lagi dengan potongan pipa. Kita potong dulu. Nah, kita potong aja begini. Nah, ya. Potong. Oke, kita lanjut. Kita akan lanjut ke pemotongan. Potong dulu biar rapi, nanti buat nyambung lagi kayak pop yang baru. Caranya ya harus menggunakan potongan. Kalau tidak menggunakan potongan begini, hasilnya tidak rapi. Nah, tinggal pipa kapilernya nanti menggunakan pisau. Menggunakan pisau kita ini dulu. Kita patahkan. Nah, udah kelihatan ada lubangnya, tinggal kita masukkan evap yang baru. Setelah kita potong, langsung kita masukkan evap yang mau kita pasang. Kita las pipa kapilernya dulu. Apinya jangan terlalu gede, soalnya nanti kena dinding-dinding sampingnya. Harus pas pengaturan apinya. Kita lanjut, kita las pipa yang gede, pipa hisapnya. Karaknya tadi mana itu? Oh. Setelah kita pasang evap, kita lanjut bikin pentil untuk pengisian freon. Kita bikin pentil dulu, jadi kita cabut dulu pipa lamanya ini, cabut kita ganti untuk masukkan pentil nanti.
Setelah pasang pentil, kita lanjut ke pemakuman. Kita colokkan per 0,5. Kita coba pasang analiser. Caranya kita pasang analiser. Setelah itu kita tunggu angin dari filter ini sampai benar-benar habis. Nanti ketahuannya gimana? Kok bisa habis? Jadinya nanti kita masukkan metil dulu dari sini. Kita pasang. Ini posisi sekarang belum bisa ngisep, masih meniup. Tandanya begitu. Jadi kelihatan ada udara di situ, gelembung. Kita tunggu setengah jam lah, minimal 30 menit. Tapi lebih cepat, lebih bagus sebenarnya memakai vakum. Ini buat yang nggak punya vakum ya caranya begini. Tapi yang nggak punya vakum, jadi pakai vakum body begini biasa. Cuman lama prosesnya jadinya setengah jam. Tapi kalau pakai vakum, alat vakum itu paling 15 menit, paling lama 10 menit. Nah, maksimalnya seperti ini. Udaranya sudah habis, sudah tidak ada gelembung lagi. Langsung kita masukkan metilnya ke dalam sirkulasi. Jadi posisinya, cara masukinnya harus dicabut listriknya, colokannya kita cabut dulu. Setelah masuk, jangan banyak-banyak, kira-kira 1 tutup atau 2 tutup. 1 tutup lah, kita matikan ini. Terus kita tadi pemakuman selesai. Sekarang tinggal pengisian freon. Jadi kita colok dulu kulkasnya, kita colok. Langsung kita pasang tang ampernya. Kita isi sampai 12 PSI atau 13 PSI. Kira sudah cukup 13 PSI atau 12 PSI. Kita coba lihat evaporator yang di atas. Enggak. Sudah mulai dingin dan sudah mulai mengembang kasar. Tinggal tunggu kira-kira 20 menit lagi sudah selesai bagus. Ininya sudah mulai merata. Jika sudah cukup, posisi tekanan freon itu sudah menyampai 13 PSI dan udah normal, tidak turun, tidak naik, dan pas ampere menunjukkan 0,6. Kita lanjut ke di finishing. Kita tutup ventilnya menggunakan tang jepit. Kalau tidak punya tang jepit, bisa pakai pentil dan dimasukkan pentil, ditutup pakai tang.
Setelah kita matikan, langsung kita potong dari sini. Otomatis freon tidak keluar dan kita tinggal mengelas ujungnya. Setelah selesai gelas, kita buka skupnya. Ya, selesai. Saya nyampe di sini saja. Terima kasih. Semoga membantu. Jangan lupa like dan subscribe-nya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.